Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi Allahumma salli wa sallim alaihi ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah Allahumma berkat Rasulullah, berkat maulid Rasulullah, berkat wali-waliullah, berkat semua guru ya Allah, mudah-mudahan semua yang berhadir, terutama ahli maulud, dzurriyyatun, keluarga ulun, keluarga binun yang hadir, jiran dan seluruh anak angkat ulun mendapat keampunan segala dosa dan kesalahan zahir batin seumur hidup, mendapat rahmat yang luas, selamat dunia akhirat, mati beriman sempurna, segala hajat kabul. Terkumpul dalam surga di ghairi hisab, terkumpul dalam surga di ghairi hisab. Asyraqal badru alaina waqtafa badru tamami mithla berkat Rasulullah, berkat maulid Rasulullah, berkat wali-waliullah, berkat semua guru ulun ya Allah, mudah-mudahan semua yang berhadir, terutama ahli rumah ulun, dzurriyyatulun, keluarga ulun, keluarga bini ulun yang hadir, jiran dan seluruh anak angkat ulun mendapat keampunan dosa zahir batin seumur hidup, dapat rahmat yang luas, selamat dunia akhirat, mati beriman sempurna, segala hajat kabul, terkumpul dalam surga di ghairi hisab, terkumpul dalam surga di ghairi hisab, terkumpul dalam surga di ghairi hisab. Rabbi faj'al mujtama ala ghayatu husnul khitam wa'tina ma qad sa'alna min 'atayakal isami Allah. Berkat Rasulullah, berkat maulid Rasulullah, berkat wali-waliullah, berkat semua guru Allah, semua yang berhadir, terutama ahli rumah ulun, dzurriyyatulun, keluarga ulun, keluarga bini ulun yang hadir, jiran dan seluruh anak angkat ulun mendapat keampunan segala dosa dan kesalahan zahir batin seumur hidup, dapat rahmat yang luas, selamat dunia akhirat, mati beriman semua segala hajat kabul, terkumpul dalam surga di ghairi hisab, terkumpul dalam surga di ghairi hisab, terkumpul dalam surga di ghairi hisab. وَاكْرِمِ الْأَرْوَاحَ مِنْهَا بِلِقَاءِ خَيْرِ الْأَنَامِ يا الله آمين. وَابْلِغِ الْمُخْتَارَ عَنَّا مِنْ صَلَاتٍ
وسلم وبارك عليه وعلى